Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar gar hissá ókkolor bútore lou nái de gar hissá honnán? Ar añárar gar hissá ókkolor bútore fukore mari féle de hissá honnán? Aijja dinan tinnan loi arekkán saiyum. En óile, what is the cleanest part of the body? Gar hissá ókkolor bútore gare saf raké de hissá honnán? Number 1 or mazé eye, tongue, hand. En óile añára sukore mani loiyum, suke gar hissá ókkolor bútore beggúnottú saf raké de óibo de suk. Dui lombor or mazé, what organ kill bacteria in the body? Gar bodit mazé, gat mazé riya bacteria fuk zibá asé, íbare mari féle de gar hissá honnán? En óile number A mazé spleen, B mazé pancreas, C mazé kidney. Añárattún kidney hoó de íbare mani loó. Number 3, which part of human body has no blood? Insánor bodit mazé rokto nái de hon hisságan? Hair. Onorá to beggúne zaniyo bála. Hair mani sul. Sulot mazé honó lou nái. Onorá video bála lagile ekkán share gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.